Helo, Eirian dwi, a chroeso i uned 18, y cwrs Sylfaen. Does na ddim gwaith newydd yn yr uned yma, ond da ni'n mynd i ymarfer gofyn cwestiynau. Efo gwestiynau fel geiriau cwestiwn. O'r gorau? Iawn, felly be ydy'r geiriau cwestiwn? Wel, pwy, be, faint, lle, pryd, sut a pam. Iawn? Felly, da ni'n mynd i ddechrau efo pwy, be a faint. Iawn? Os da ni'n gofyn cwestiwn efo rhywbeth pendant, definite, fel yn Saesneg, who is the tutor, efo pwy, beth a faint, da ni'n defnyddio ydy. Iawn? Okay? Ydy. Felly, pwy ydy, be ydy, faint ydy, triwch chi, pwy ydy, be ydy, faint ydy. Dyna ni. Felly, pwy ydy'r tiwtor? Triwch chi. Pwy ydy'r tiwtor? Athro. Pwy ydy'r athro? Nyrs. Pwy ydy'r nyrs? Deintydd. Pwy ydy'r deintydd? Iawn? Felly, pwy ydy'r? Okay? Reit, rwan. Be? Be ydy'r broblem? A chi? Be ydy'r broblem? What's the number? Be ydy'r rhif? What's the book? Be ydy'r llyfr? What's the programme? Be ydy'r rhaglen? Iawn? Ac un arall, faint. Rwan, faint, how much, iawn? Faint ydy'r tocyn, a chi? How much is the course? Faint ydy'r cwrs? How much is the book? Faint ydy'r llyfr? How much is the food? Faint ydy'r bwyd? A hefyd, da chi'n mynd i glywed faint o'r gloch ydy hi rwan. Faint o'r gloch ydy hi. Iawn? Hapus? Felly, pwy, be, faint ydy? Positif. Iawn? Ond, da ni yn deud pwy, be, faint efo si hefyd. Pryd? Wel, da chi wedi dysgu y cwestiynau yma o'r blaen. Okay? Da ni'n defnyddio si efo arddodiaid, prepositions, y geiriau bach fel ar, at, wrth, dan. Iawn? Felly, pwy sy yn y dosbarth heddiw? Triwch. Pwy sy yn y dosbarth heddiw? Iawn? Pwy sy ar y bws? Pwy sy ar y bws? On the train? Pwy sy ar y tren? Iawn? Be? Iawn? Be sy ar y llawr? What's on television? Be sy ar y teledu? What's in the cinema? Be sy yn y cinema? Iawn? Hapus? A faint
Iawn, rwan ta. Faint sy, how many, dim how much, iawn? Felly, faint sy yn y dosbarth, chi? Faint sy yn y dosbarth. How many are on the trip? Faint sy ar y trip. How many are in the choir? Faint sy yn y côr. How many are in the team? How many are in the team? Hapus? Reit. Felly does dim llawer o gwestiynau efo be, sy a berfau. Iawn? Okay. Ond da ni yn defnyddio nhw efo berfau hefyd. Enghraifft, da ni'n deud be sy'n digwydd. Iawn? Driwch chi. Iawn. Robin radio, pwy sy'n siarad bob amser? Driwch chi. Pwy sy'n siarad. Felly, be, faint, pwy, sy a berf. Hapus? Iawn? O'r gore. Gret. Iawn. Rwan ta. Faint sy'n mynd ar y cwrs. Pwy sy'n mynd. Iawn? Faint sy'n mynd. O'r gore. Gret. Rwan ta. Os da chi eisiau gofyn rhywbeth pendant, iawn, da chi'n defnyddio pwy, sy, iawn, ond pryd felly, da ni'n defnyddio mai. Wel, da ni'n defnyddio mai efo lle mae'r dosbarth. Da ni'n defnyddio sut mae'r bwyd, iawn, efo enwau, okay? Iawn. Pryd mae'r cyngerdd, triwch chi. A hefyd, gwrandewch, faint o'r gloch mae'r cyngerdd. Iawn? Faint o'r gloch mae'r cyngerdd. A dyna ni. Iawn? Hapus? Felly gobeithio bod 18 yn helpu chi i gael y cwestiynau yn glir. Felly, cofiwch, pwy ydy, be ydy, faint ydy, efo enwau a fo a hi. Iawn? Pwy ydy John, pwy ydy o. Iawn? Hapus? Pwy, be, faint, sy, efo arddodiaid. Felly, yn ag ar. Pwy sy yn y dosbarth. Iawn? Hapus? Ond, efo'r geiriau lle, pryd, sut a pam, mae. Iawn? Lle mae'r dosbarth. Pryd mae'r dosbarth. Sut mae'r dosbarth. A, cofiwch, faint o'r gloch mae'r dosbarth. Hapus? Iawn. Mi fyddwch chi'n ymarfer wrth gwrs yn y dosbarth a drwy'r cwrs, deud y gwir. Iawn? Os da chi'n hoffi'r fideos, cofiwch bod na lawer o fideos ar gael ar sianel YouTube Dysgu Cymraeg. Welech chi'n uned 19. Hwyl!